Pahalgam Terror attack thokkadaba numit humni ge mamangda intelligence report amada yumpham oiraga Prime Minister Narendra Modi ge Kashmir Khongchat cancel Touraga karigidamak matik chaba security ge Cheksin Thourang Loukhatkhidabano haina Congress ke President Mallikarjun Kharge na Prime Minister Narendra Modi da hanglakli Ramasiga Mari Lainana Indian Express na piba report amada Congress ke President Mallikarjun Kharge na hai mahak masada khangalakpa amadi media da fonglakpa pausing gi matungina Pahalgam Terror attack thokkadaba numit humni gi mamangda fangba intelligence report amada yumpham oiraga Prime Minister Narendra Modi ge Kashmir Khongchat cancel tauki Prime Minister Narendra Modi na Kashmir da oiriba phibam asigi chaba pau khanglaba fawba karigidamak mahakna intelligence ki team Mari Lainaba Security Force, Kashmir Police Amadi, BSF ka pau fauna duna, micham miyam safana thamnaba Khongthang, Loukhatkhidriba no haina fongdoki. Ranchi da pangtokpa Congress ki Sanvidan Bachao Rally da wafam asi fongdokladuna mahana makatana hai, Pahalgam da thokiba laibaktiba thodok adu, Modi na luchingba laingak asigi feller ni haina Yazarabanina, Togdok Adugi Tek Chakumnamak, Modi na luchingba laingak asina pugadabani. Mahak leibak asigi citizen ama oibana Pakistan gi mayokta lengak asina paikhalakpa Khongthang singda mahaksu mapungfana sawatkani haina Congress ki President Mallikarjun Kharge na makhataki panba yabadi mamang thagi April 12 da Pahalgam da thokiba laibaktiba thodok adugi mangoinana April 18 da Prime Minister Narendra Modi Jammu and Kashmir da chatuna Katra dagi Srinagar fawbagi Bande Bharat Express lamthabagi thoramda saruk yanaba Thourang tauramkhibani